Me revoici pour une nouvelle vidéo. Alors, là, on va parler de la mise à jour de Clash of Clans. Elle est arrivée, enfin. Donc on va le bateau reconstruire. Mais vous allez me dire, pourquoi il fait nuit? C'est parce que ça va débloquer un nouveau village. Avant de vous montrer. Et voilà mon ancien village. J'ai amélioré et je me suis fait attaquer. Oh, je m'en fous. Voilà. La reconstruction du bateau est gratuite. Et voici mon vieux village. C'est la base des ouvriers. Bon, l'hôtel de ville est remplacé par la maison des ouvriers. Et puis, les troupes ont des capacités spéciales. Comme les barbares, eux, ils ont un excès de rage dès qu'ils arrivent sur le champ de terrain. Et les archers, eux, ils sont camouflés. Maintenant, à version attaquée, c'est un duel. T'attaques quelqu'un, puis l'autre t'attaque. Celui qui a fait le plus de dégâts a gagné. Il y a toujours le bonus étoile, sauf que c'est 3 victoires est égal U, ouais, voilà. Putain, un bonus à la fin. Pour désécher, elle est modifiée. Hop, attaque rapide et longue portée. Ah, c'est vraiment changé. Il y a le double canon. Ça c'est bien. Ça c'est le laboratoire. Géant boxeur, hein. Il y a vraiment des troupes bizarres. Hein. Regarde. Regardez. Gargouille, bêta gargouille, c'est quoi ça? Cible à distance, brille dans le noir et adore les pistes de danse, c'est drôle. Bon, le bombardier. Ouais, d'accord. Oh, bébé dragon, oui. Ah oui, ça c'est un canon portatif. Tiens, sorcière, j'ai pas encore regardé. Bientôt. Ah, sorcière de nuit. Oh, celle dans Clash Royale. Oh, super BK. Oh, le squelette qui tombe d'un ballon. Alors là, si vous aimez pas, là je peux pas comprendre. Après le magasin, ça a changé armée, alors hein, ça c'est toujours. Ressources, rien changé. Défense, piège à pousser, c'est un piège sûrement puissant et repousse les trucs. Alors le broyeur, ça, ça écrase à mon avis, je sais pas, mine, ça. Poste de garde, ça met des gardes pour défendre. Multimortier, bombe aérienne, c'est de bombe aérienne. Méga Tesla, rôtissoir et canon géant. Ou je pense que ça va faire mal, mais c'est pas encore parti. Voilà, donc maintenant terminé tout ça. Maintenant, Clash Royale, un petit pack opening. Coffre de clan niveau 10. Ouais. Quelques petits coffres gratuits si je les ai pas encore ouverts. Et puis, la présentation de mon nouveau clan. Et puis, un petit coffre épique dans le magasin. Bon, ça met du temps à charger. Désolé. Je sens que je vais avoir une perte de réseau. J'espère pas. C'est long. C'est très long. Et la carte légendaire va améliorer niveau 5, mais je sais, c'est un rappel. C'est de la merde. Désolé d'avoir dit ce gros mot, mais c'était nécessaire. Ah, enfin. Ah tiens, je les ai pas ouverts. Et perte de réseau, je m'en doutais. Ah non. Ouais. Oui. Aussi les gobelins. Ouais, super. C'est bon. Alors, bon, je me donne des cartes. Alors, j'ai changé de clan, c'est Tiger Team 2. Il y a un youtubeur apparemment. Je ne sais pas, oui, ici, un youtubeur, Tiger du Mendo. Son compte, c'est Tiger Freux, il a 2000 abonnés. Abonnez-vous, moi je dis. C'est Tiger Team 2, hein, avec de la bœuf, comme disent certains, mais c'est du bambou. Donc, coffre de clan, hein. Ouh, ouais, coffre épique, je l'ai. Alors, 10 flèches, ouais, super. 46 esprits de feu, pas mal. 66 archers, pas mal. 13 roquettes, ça c'est de la merde. Tour de l'enfer, ça va encore. Oh, 118 barbares d'élite. Oh, 3 PK. Dommage.
Tiens, je vais demander... Qu'est-ce que je vais demander? Oh, lien vidéo de gargoule. Alors... Un petit coffret bip pour le plaisir. De la merde. De la merde. De la merde. Pas de la merde. Oh. Alors, dimanche, je demande... armée de squelettes. Je vais l'avoir niveau 4. Pour la première fois de ma vie, je vais avoir une épique niveau 4. Donc c'est Tiger Team 2. Hein. Pas d'espace entre Tiger et Team. Bon, bah c'est la fin de cette vidéo.